suruh ceramah berhenti kau lelaki kamu makin berhenti gong benarnya berhenti gongnya ceramah tapi jangan nunggu anak berhenti ya bos kaki itu berhenti pula yang penting anda tahu pasti berhenti tu lah tak mungkin lah anda lama-lama di sini mengas ceramah lama-lama dengan orang hijab ceramah itulah kata gong atau gong bukan kata nah di sini di bulan-bulan inilah kita ni nak berlomba-lomba untuk mencintai Nabi Muhammad SAW. Nabi Muhammad pernah bersama sahabatnya lagi dulu beliau. Rasulullah memandang ke langit. Rasulullah ngomong sama sahabat, andai kan aku bisa bertemu dengan kekasihku, kata Rasulullah SAW. Sahabat bertanya, ya Rasulullah, apakah kami ini bukan kekasihmu? Engkau kekasihku. Tapi nanti yang akan datang setelah kita tidak ada semua, nanti akan datang suatu masa yang mana mereka tidak pernah menatap aku, tidak kenal sama aku, dia cinta sama aku. Tuba liman ra'ani wa amana bi. Beruntung orang yang pernah melihat aku, dia cinta dan beriman kepadaku, kata Rasulullah SAW. Siapa itu? Ya para sahabat Nabi Muhammad. Mereka memandang wajah Nabi Muhammad, bersentuhan dengan Nabi Muhammad. Wajar kalau mereka cinta dan beriman kepada Nabi Muhammad. Nabi Muhammad bilang lagi, tuba liman lam ra'ani wa amana bi. Beruntung dan beruntung orang yang tidak pernah melihat aku, dia cinta dan beriman kepadaku. Siapa itu? Kita, Pak. Kita umat Nabi Muhammad. Kita tidak pernah memandang wajah Nabi Muhammad, tidak pernah bersentuhan tangan dengan Nabi Muhammad, tapi kita beriman, kita cinta kepada Nabi Muhammad. Ini bukti kita. Tidak ada di sini semata-mata karena kecintaan kita kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi Muhammad hadir di saat mahalul qiyam, Rasulullah hadir, tapi kita tidak bisa memandang wajah Rasulullah. Kenapa ya Allah ya Rabb? Kenapa kita tidak bisa memandang? Koreksi diri kita. Mata ini selalu bermaksiat kepada Allah, tangan ini bermaksiat kepada Allah, mulut ini bermaksiat kepada Allah, dan kaki ini bermaksiat kepada Allah. Bagaimana kita bisa memandang wajah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Kita tidak bisa memandang wajah Nabi Muhammad. Hati-hati kalau kita tidak bisa memandang wajah Nabi Muhammad, bagaimana Nabi Muhammad akan kenal dengan kita? Beruntung kita menjadi umat Nabi Muhammad. Beruntung menjadi umat Nabi Muhammad. Kita sudah mendapatkan jaminan dari Nabi Muhammad SAW. Sering kita dengar daripada ustaz, para habaib, dalam hadis yang mengatakan kullu ummati yadkhulul jannah illa man aba. Qila wa man ya'ba ya Rasulullah? Qala man ata'ani dakhala al-jannah wa man asani faqad aba. Semua umatku bakal masuk surga, kata Nabi Muhammad, illa man aba, kecuali yang tidak galak. Semuanya bakal masuk surga kita, tapi ada orang yang tidak galak. Diajak masuk surga tak galak. Hanya orang-orang yang bodoh yang tidak mau diajak masuk surganya Allah. Sahabat bertanya, gila wa man yaba ya Rasulullah? Siapa ya Rasulullah yang tidak mau? Kata Rasulullah SAW, orang yang taat kepadaku, taat kepada Allah, bakal masuk surganya Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan orang yang tidak taat kepadaku, dia akan masuk nerakanya Allah Subhanahu wa ta'ala. Kuncinya untuk masuk surganya Allah Subhanahu wa ta'ala cuma dua: taat kepada Allah dan Rasulnya, menjalankan perintahnya, menjauhi larangannya. Itu cuma, pasti bakal masuk surga. Sudah dijamin. Makanya
di dalam Al-Quran surah Al-Tahrim ayat 6 yang berbunyi, ya ayyuhalladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum nar wa quduhan nas wal hijarah. Ini ayat ini. Ayat ini yang mana pada suatu hari anaknya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Ummah Fatimah Zahra binti Rasul, beliau menggiling daripada biji gandum untuk dijadikan tepung untuk dimakan. Digiling gandum tadi, digiling. Tapi sampailah Ummah Fatimah kecapean, menangis, capek menangis. Wajar seorang ibu rumah tangga yang setiap harinya melayani daripada suami dan istrinya untuk menyiapkan daripada makanan yang untuk suaminya makan dan anak-anaknya makan. Sama seperti kita, ibu kita menyiapkan makanan untuk kita dan untuk ayah kita. Tapi bedanya dulu sama sekarang beda. Sekarang sudah gampang dimudahkan semuanya. Sayuran di pasar mahal galau. Mahal. Sekarang sudah dikomplit ke galau. Nak beli sayuran ada galau. Harganya 3.000, 5.000 pajak beli. Benar tak tidak? Dari ujung ke ujung ada kalau dimudahkan kalau ibu-ibu sekarang ni tak usah lagi masak, takau masak tu. Iyo, tanya sama bini kamu tak percaya. Duit 100.000 tak cukup, nak makan ni tak cukup. Tapi kalau kita beli sayuran, dan beli tempe, beli lawannya, tahu, iwak, duit 30 cukup makannya. Gampang hidup di Palembang ini, mudah galau. Sekarang serba praktis. Tapi zaman dulu, di zamannya Ummah Fatimah Zahra, beliau sedih, beliau menangis, nak makan baik geleng daripada biji gandum. Sampai nyender beliau, nangis beliau ini, nak makan susah. Datanglah Rasulullah SAW. Wahai Fatimah anakku, kenapa engkau menangis? Apakah aku ada salah kepadamu? Wahai ayahku, tidak ada. Engkau tidak bersalah. Jadi dengan apa engkau menangis wahai Fatimah? Aku menangis ya wahai ayah, capek menggiling daripada biji gandum wahai ayahku. Menggiling, capek tiap hari, menangis Bapak Fatimah, nak makan, nangis beliau. Kita gampang, tapi Bapak Fatimah sampai menangis menggiling daripada biji gandum untuk makan daripada suaminya, daripada anaknya Sayyidina Hasan, Sayyidina Husain. Wahai Fatimah, apakah kau capek lelah? Ya wahai ayahku, capek, jenuh, sedih kita melihatnya daripada anaknya Rasulullah SAW, junjungan kita yang begitu mulianya, yang kita cintai. Ini anaknya Ummah Fatimah Zahra, untuk makan susah beliau. Subhanallah, Rasulullah SAW dengan mukjizat beliau ditempelkannya itu gilingan batu itu dengan membaca bismillah, itu gilingan itu jalan sendiri, muter dewek. Tangan Rasulullah jalan. Subhanallah. Selesai daripada gandum itu, Rasulullah mendengar
Allah memberikan mukjizat lagi kepada Rasulullah. Apa itu mukjizat? Mendengar daripada suara batu. Batu ini lelah, jenuh juga. Batu lelah, jenuh, mikir ke surat Tahrim tadi ayat 6 tadi. Ngadu kepada Rasulullah, wahai orang-orang beriman, jagalah keluargamu, jagalah dirimu dan keluargamu daripada api neraka yang bahan bakarnya dari manusia dan batu. Makanya si batu tadi nangis, terseduh-seduh ini batu, gara-gara turunnya ini ayat ini, nangis. Rasulullah langsung tersenyum. Rasulullah Ubawa Fatimah bertanya, wahai Rasulullah, kenapa kau tersenyum? Aku mendengar daripada keluhan daripada si batu ini. Apa jawab Rasulullah SAW? Wahai batu, bergembiralah engkau, kalau engkau nanti akan menjadi istanahnya anakku Hubabah Fatimah Zahra. Hubabah Fatimah Zahra, rumahnya itu terbuat dari batu gilingan. Subhanallah. Apa yang kita ambil pelajaran daripada itu? Lihat pelajarannya apa? Jagalah diriku, jaga diri kita, keluarga kita. Diri kita jaga, keluarga kita jaga daripada api neraka Allah Subhanahu wa taala. Tapi kita tidak pernah menjaga, Bapak Ibu, tidak pernah menjaga daripada keluarga kita, diri kita. Kita lupa. Kita tak takut kepada api neraka Allah Subhanahu wa taala. Kita menentang daripada Allah Subhanahu wa taala. Kita bermaksiat kepada Allah Subhanahu wa taala di muka bumi Allah. Lihat sekarang ini anak-anak muda sudah banyak memakai narkoba. Betul tak beda? Budak kecil sekarang sudah nakal galau. Kecil-kecil sudah pajak, ngisap iPhone, ngisap rokok, sampai-sampai narkoba. Mereka berani. Siapa tanggung jawab? Wong tuanya, hati-hati. Ingat ancaman ini. Daripada ayat ini ancaman buat kalian. Jaga diri kalian, jaga keluarga kalian daripada api neraka Allah yang mana bahan bakarnya terbuat dari manusia dan batu. Ini batu, Pak. Batu yang nangis, sedih, bukan main takut bakal dibakar di api neraka. Tapi kita petantang petenteng, bertakoan, berani maksiat di muka bumi Allah. Kalian tak takut apa dengan api neraka Allah? Tunggu. Azab Allah itu sangat pedih. Tunggu. Azab Allah sangat pedih. Hati-hati, jangan ladas maksiat kepada Allah. Ini muka buminya Allah. Hati-hati, tak bakal lepas galanya. Faman ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah, wa man ya'mal mithqala dzarratin syarran yarah. Barang siapa yang berbuat kebaikan, walaupun seberat biji zahra pun akan dibalas oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan sebaliknya, barang siapa yang berbuat kejelekan, walaupun seberat biji zahra pun akan dibalas oleh Allah Subhanahu wa taala. Hati-hati yang maksiat tu, hati-hati. Belum baik Allah kirim bala, belum baik Allah kirim bala buat kita. Jauhkan bala ini, jauhkan, jangan sampai murka Allah. Hati-hati, jadilah di Jawa sana. Di mana? Di Malang, di Kanjugungan, apa? Macam itulah. Tahunya nyebut Kanjuruan, Kanjuruan. Pasir lah, kejurangan jadilah. Nah itu contoh. Ini contoh. Kalau main bola, rami, full, stadion itu penuh. Tapi giliran maulid untuk nabinya, dikit je ni lah. Main bola nomor 1 penuh stadion itu Pajak Lembang ini. Benar tak tidak? Dicarinya, dikejarnya, tapi maulid jam pagi lagi tak datang, apalagi yang jauh. Benar tak tidak? Anak juga tak datang kalau jauh. Hujan oi. Lada sabar ni.
Nah iya, giliran mau le sedikit ini. Tapi kalau main bola kumpul, ya Allah kami ni ada temuan rumah. Kita nyinggung ada di Facebook, kita nyinggung ada video apa di Hadramut, terus di mana lagi itu penuh manusia tu, ya Allah cintanya kepada Nabi Muhammad bukan main. Jangan kamu kira orang yang mati kemarin 129 itu mati syahid, hei Allah itu matinya. Mati konyol itu namanya. Ngatur mati syahid dari mana? Boleh saja dari mana dia tu mati syahid. Pertama tinggal ke solat, otomatis pasti. Ya tak? Kumpul dalam betina, apa di tempat maksiat, belum pegang-pegang tangan, benar tak? Ya tidak? Pernah aku ke? Ya ke bulu. Nah itulah kakek kamu kira mati syahid. Tak ada ganti mati syahid itu mati konyol, konyol. Nah, ganti mati syahid. Nah kalau kamu duduk di sini wajar, tidak? Tak tahu nyentai-nyentai mati kamu, sugo. Awas siapa nyentai? Nyentai, jangan nyentai kau. Dia tak tahu, ya tapi tak apa benda. Duduk di sini mati, suka tempatnya. Nian. Duduk di situ dah. Kejubungan apa? Sebenarnya tempat bola itu mati. Tak ada aku sudah tempatnya. Iya. Susah gitu. Lo malah duduk di sini nak. Kumpul kami. Bangsa orang kampung ini, logo ngagong ini, kumpul dari sini kok tidak muat, letak solat. Ya. Makanya mereka tidak hadir kalau nak di rumah. Jadilah nak di rumah, kuping kedengaran. Tapi jangan main gaplek. Jangan main gaplek sanggup. Berdalu-dalu sanggup. Dia dengan ceramah kupingnya sakit kalau. Ya bila? Ya. Oh, satu malam agak tu kuntai tadi dah balik kau tak. Tekan tu lah tadi ni. Iya. Dia kuping kita buka, dia lemah dengan kau. Daripada duduk berdalu-dalu main gaplek, keplak berempang lah. Bawa 12 dah kau mati situ lah. Kata kau lemahlah duduk di sini nak. Pertama dapat ilmu, didatangi Rasulullah, dapat makan, balik dapat amplop. Anak baik ke kamu? Kamu dah dapat. Yo serak-serak. Anak kalau di Jakarta kemarin 3 juta, kamu tak tahu di sini kamu. Kau balik nak kan? Kau tak balik lagi sana. Lagi kamu ambil sini, ambil kamu apa? Yo, nanti balik lagi di Tangerang ni. Hitung ni, bayang kosong. Ada nesta besar. Tapi kalau lebih tak apa-apa, kalau lebih tak apa-apa. Apa sarannya? Tak. Kalau hadiah, ini kamu tak ada pelitnya. Menunjuk, mikir, menunjuk. Oh, kondo. Oh, iya. Tak apa, menunjuk Ustaz banyak itu lebih bagus. Sedikit lebih sarung. Iya. Banyak-banyak sedekah, apalagi sama ustaz. Hebatnya. Sama budak yang tolak berilm, banyak sedekah bantu. Iya. Banyak rezekinya. Orang yang tidak mampu, iya. Tadi pagi ada minta-minta di mana? Lanjut 2,000. 2,000 tinjuk. Diganti Allah 150. No. 150,000. Majlis tadi Habib Ali Ahmadi tak datang, Habib Syauqi tak datang. Jadi kata kawan anak, kau ni ngomong, Habib tidak datang. Kalau kita sudah, Habib datang. Nah, kau dapat duit 150. Jangan ada sedekah 2,000, jadinya 150. Berapa kali lipat? Hitung ada anak-anak hitung ni baca. Nah, percaya banyak sedekah bagi lagi. Mana kasamalun min sadaqatin bal yazdad. Tidak akan berkurang harta kalian jika kalian bersedekah, malah akan bertambah dan bertambah. Tak bakalan ini apa? Dia kaya pelitnya, sudah kaya pelit belum.
Kata-kata orang kaya itu pelit kalau. Tapi yang lebih dahsyat lagi, sudah miskin pelit. Ini lebih parah. Sudah miskin pelit pula. Parahnya dong. Kalau orang kaya pelit, wajar tak? Wajar. Yang tidak wajar, orang miskin pelit. Jadilah apa? Sikit lagi. Hah? Ngajak lagi? Oh, Assalamualaikum. Nak bangko pula. Gahi. InsyaAllah gahi. Anda teringat kiriman daripada Ustaz Ali Basit. Tak tahu berapa tahun yang lewat beliau kirim cerita tentang lebah. Maksudnya lebah. Tahu lebah? Lebah tahu tak? Lebah, tahu lebah? Tawon. Itu orang adik dia tu lain rumah penyenggan. Itulah lebah. Kau tahu Sali ni ngesel, ada macam bagus ni cerita lebah. Lebah tu yang ngasil ke madu, tahu kan? Katik di sini ngasil ke madu, cuma lebah tu lah. Ini ceritanya. Kahir cerita tak lama. Pendek singkat je. Ini pada suatu hari Imam Ali karamullah wajhah bersama Rasulullah SAW di kebun kurma. Beliau lagi berhenti sejenak. Beliau dikelilingi oleh lebah. Akhirnya lebah tu pergi. Rasulullah ngomong sama Imam Ali, ya Ali tahu tak lebah tadi ngomong apa? Mana aku tahu. Bahasa kita mana aku tahu. Kalau bahasanya lain ini bahasa kita, mana aku tahu Rasulullah. Aku dah dengar. Nah ini Rasulullah bisa dengar percakapan lebah. Lebah tadi ngomong sama Rasulullah SAW. Tidak. Wahai Ali, tahu tak apa yang dia omongnya? Tak tahu ya Rasulullah. Lebah tadi ngomong, lebah itu undang kita. Lebah itu undang kita menjadi tamunya untuk mencicipi daripada madunya si lebah tadi. Cicipi madu. Ada di suatu tempat. Ya Ali, kau ambil itu madu tadi. Diambil oleh Imam Ali. Madu tadi dicicipi oleh Rasulullah SAW. Tahu tak rasa madu itu apa dia? Madu apa dia hasilnya? Rasanya apa dia? Pedikit. Manis. Yang namanya madu manis. Siapa yang ngomong madu pahit? Siapa? Ada di bangku madu pahit, kata madu obat. Jadi dia obatnya tu. Tidak. Ada niat memang madu pahit ada buat obat. Ada memang. Nah, ini madu manis rasanya. Tidak. Rasulullah nanya sama si lebah, wahai lebah, saya mau bertanya, ngaponian? Sebelum itu dia ngomong macam ni, wahai lebah, engkau kan menghisap daripada sari-sari bunga yang itu pahit. Kok kenapa madu ini bisa manis? Kata Rasulullah SAW. Apa jawab lebah? Wahai Rasulullah, di saat kami ingin menghisap daripada sari-sari bunga ini, kami berselawat dulu padamu ya Rasulullah. Allahumma shalli wa sallim. Ini pasti kamu akan dengar. Cuma nak ngulangi lagi. Ngulangi biar ingat lagi. Di saat kami mau menghisap daripada sari bunga ini, kami berselawat dulu padamu ya Rasulullah 3 kali. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala alihi. Ini lebah kecil, binatang yang kecil, tak punya akal, tapi dia berselawat kepada Nabi Muhammad. Hei, kita umat Nabi Muhammad yang punya akal, yang punya pikiran, yang tahu mana benar, yang mana salah, yang mana halal, yang mana haram, tapi tidak selawat kepada Nabi Muhammad. Hei, malu kepada si lebah. Betul atau tidak? Jangan betul-betul selawatnya. Malu kita. Lebah dia bersalawat tiap hari. Berapa ribu dia salawat.
Kita ngaku umat Nabi Muhammad tapi tak pernah berselawat kepada Nabi Muhammad. Malu pak sama si lebah. Oi, budak kecil dulu. Salah dah ni. Binatang kecil. Nah, jangan malu-malu ke. Kelak nanti di yaumil kiamat, selawat kita inilah yang bakal nolong kita kelak nanti di yaumil kiamat. Pun yang banyak selawat bakal dekat sama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ayo, mumpung di bulan Maulid ini, jangan malu-malu ke, jangan kalah sama si lebah. Anak selawat Ustaz, berapa? 100 kali. Pelit. 100 ngamboi, pelit. Nabi dan Nabi Muhammad tak butuh selawat kalian. Nabi Muhammad tak butuh, itu buat kamu sendiri. Rasa cinta kamu kepada Nabi Muhammad, ingin mendapatkan keberkahan daripada selawat Nabi Muhammad. Nabi Muhammad tak butuh. Kita yang butuh. Kita butuh Nabi Muhammad. Kita butuh syafaat Nabi Muhammad. Itu yang kita butuh. Dengan syafaat beliau itulah yang bakal nolong kita, yaitu dengan kita memperbanyak salawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ayo, mumpung di bulan Maulid ini kita banyak-banyak berselawat kepada Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Insyaallah orang yang banyak berselawat kepada Muhammad sallallahu alaihi wasallam akan dikumpulkan bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam surganya Allah Subhanahu wa taala. Amin amin ya rabbal alamin. Ini anda bakal sampaikan lebih dan kurang yang mohon maaf dan kepada Allah yang mohon ampun. Adanallahu wa iyyakum ajmain. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.